Менә ашханаһына сыҡһаң, бына шундай урын бар. Бәләкәй генә баҡса һымаҡ. Бында оливковый аҡ ни ағасы бар, бында балконы сығып тора был яҡҡа, ә быныһы ни кипарис. Төрөк бесәйе. Мына шулар нимәкәй икән ул? Аңлап етмәйем нимәкәй икән. Абрикос, что ли? Мында ла бар, быныһы ҙурыраҡ, быныһы мандарин.